Is that off the rollers, Lyndon? Yep. Yep. Yeah, now we can rub it properly, that's all. You're gonna miss that green strap up. Oh, yeah, oh. Hang on, hang on. The strap, the strap. You're gonna miss the green strap. The strap's not on the neck. Not a good time. Oh, you have to go. Oh, yeah. Let me put the strap on. Ko e hele ena. Ei, ko e meʻa tuʻusi. Stanley na. ʻAi ʻo tuʻusi ka hau ia mo e tali kata. Ono na. Right. Mālō. Mālō, hai. Óbidos. Mom, what's that? Where's Grandpa going? Come back. Sheila. Sheila. Want a shovel? You get the big ones in, and then you can remove it off the top, yeah? ʻOku ou tomuʻa tuku ʻa e fakamālō ki he ʻOtua. ʻEne kei ʻofa tauhi mai ʻetau moʻui, aʻusia mai ki he ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō ʻaupito kia moutolu kāinga mo e fāmili. ʻOfa atu foki ki he fānau mo e fanga mokopuna. ʻOfa atu foki ki he Faifekau Pule Siasi Tonga Tauʻatāina he Lutupi. Pehē foki ki he fakavāhenga mo e kau faifekau. Mālō hoʻomou fai fatongia lava lelei. Pea ko eni kuo hanga ʻe Haini ʻo fakatahatahaʻi mai tautolu ki hono ʻapi nofoʻanga. Mālō hoʻomou fai fatongia, mou ʻofa ʻia Haini, ke mou lava mai he ʻaho ni. Mou fakafeʻao mahuʻinga ʻaupito ki he fānau mo e fanga mokopuna. Nofo ā Haini, ʻoku ou ʻofa atu kia koe. He ko e, heiʻilo pe ʻe ʻi ai ha taha ia heni ʻe aʻu ki he hivehiva. ʻE ʻuluaki mate pē ʻoku teʻeki ai aʻu hake kia koe. Mou fai e lotu hangē ko Haini, ke mou aʻu ke aʻuaʻusia ʻa e taʻu. Tau fungavaka kehekehe, tau fakataha mai ki heni. Ka tau lotu pē ki he tokotaha. ʻAi pea mou nofo mou takitaha siasi, lotu ke moʻoni. He ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua, ʻa e loto. ʻIkai ke ne toe fiemaʻu ha meʻa ʻe taha. Ko ho loto ʻoku ne fiemaʻu ke ke tuku ki ai. ʻI ai haʻatau māvae he ʻaho ni, tau māvae pē mo e ʻEiki. Ko e kole mai he fānau mo e fanga mokopuna. ʻOku ʻi ai e meʻakai ʻoku nau teuteu, ka ko e ʻoku fai ki he kalapu ko eni ʻa Mākoni. Mahalo kuo mou ʻosi ʻilo kātoa pē ki ai. Ko e kalapu ko eni ʻoku faʻa ngāueʻaki ʻe he kakai Tonga. Ka ʻoku fai he nima. ʻE ʻuluaki ō ke fai e maumau he ʻapi ko eni ʻo Lepeka. Mahalo pea toki ofiofi atu ki ai ki he nima pea mou toki fakataha hake ki he kalapu. ʻOku Fakamālō ʻaupito kia moutolu hoʻomou lava mai. Ka tau ngata ai, tuʻa ʻofa atu. Vete loli ke holomui mai. Straight in, and then we just, whatever, we just decide and just clean it up. It's easier. No, dump it and then we'll clean it up. Clean up the side. All of it. On top of that. Left, left, left. Look what. Keep going. Keep going. Coming. Up. Forward a bit, please. Forward a bit. Yes, please. Yep, yep. Yep. Thank you. Turn it up. Okay, girls, put the flower close to Grandpa. There's all the flowers. Arthur, put the flower around it. Mom? Obviously, high Meleka. Mom. Yep. On that side. Honey. Two. My hand, my hand. ʻAi, taha kau faifekau mo e fahu mo e houʻeiki. Oh, those who stand can hold the photo because it's covered the flower. Yeah, okay. Here, stand over there. Hold it. ʻAi pē hē? Okay. One on each side. Mālō, hai. ʻAi, taha kau faifekau. Bring to the flower. Oh, or you can stay there and just hold it. Look pretty. Bye. Afa, down. No, no, no. Ready? One, two. Hello. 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 ʻAi pē taha fahu mo e faifekau. ʻAi taha fahu mo e faifekau. One, two. Mālō. Okay. I don't know. I'm not taking a photo. Stand here. One, two. Okay, grandkids. Or whatever, whoever wants to have a grandkids. Take them more. Bye, bye. Girls. Ryan, Archie, wanna come? Stand next to your sister. Ryan. Archie. Ryan. Ryan. Archie. Quick, go to Dad. Ryan. Oh, yeah. It's okay. Me and Ryan. Oh, yeah. Girls first. That's why. Smile. All right. Okay, boys. Boys, stay there. I think you can be together and then the boys after. Just, okay, another photo. Smile. Boys mix and then after that the boys move. Archie. Archie, Archie, Archie. Archie, come. Go to Dad. Quick. Go to Dad. Sarah. Sarah, have you seen Becca somewhere? What's that? Go to Dad. Ryan, come. Hold him. Archie. Let's go, let's go. It's okay. Hum, hum. Hey, Becca. Run. Lily, come here. Stand here. Lily, come next to Mum. Yeah, look, look, look. I don't know where I'm looking at. You two stay here. Just take a photo of Kelly. A single shot. Well done, Alpha. Good boy. Go, go find your friend. Just leave it on the floor. It's all right. Stop. I know. Just leave it with the flowers, okay? Where's Michelle? Oh, the sisters. Can we get the sisters and the fowl? I think we already did. No, just you three. No, I said the sisters. Just everybody turn around and smile. Doesn't matter who you are. Okay, one, Mom, two. Mom, right there. Yeah. One, two, three. Mom, turn around. Mommy, okay, turn around. Mommy, Rebecca. One, two, three. Beautiful. Water. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Hū mai, hū mai, hū mai. Finesola, Finesola. Sio mai, toki lau ʻana e mau falekai, mo ka toki falekai ka lau ʻana. ʻIo, lau. Kapau ke mou fakapā lau mau. Alo. Kalota, kalota. ʻIo, mali. Lose ʻa toafa. Alo. Lose ʻa toafa. ʻOfa atu Lata, ē? ʻIa Lata ki Tonga. Lata Mosia. Mo e foʻi mokopuna lahi taha ʻo Haine ko John Lane. John Lane. ʻOku mole ki Haʻalalo. ʻAi, hanga polisi mo ke lava e meʻa. ʻOfa atu ai ʻo pē. Mrs Ngata. Vai, Miss Ngata, ʻai taimi ni ko single taimi. Sio mai. ʻIo. ʻAsi na ko ke Tōmasi ke ʻasi. Thank you. Fai lole ʻaupito e. Fahu. Oi. Fahu ʻa māmani kātoa. Fahu ʻa māmani kātoa. ʻAlu, ʻalu. Ko hai ko ʻoku ʻi he polo. All right, next group. Hands on the head. ʻAi, ʻai. ʻAi, ʻai. Linda, hanga mai kia ʻa Mauta. ʻAi mai hē tau tō vasi eke mai. One, two, three. Smile. Linda. Hello. One, two, three. Thank you. ʻAlu ke heko fahu ni ʻa. ʻAlu ʻi mui. Sita peka ko Sita. Ei, ei, ei. Sita, ei, ei. Ei, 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 A plus, A plus. A plus. Saipe. Oi. Saipe. Sio atu ʻa ko e lele mai ʻa pea. ʻApi hē. Mai ʻa Tōmasi, Masi, ke fini anga lelei mo ne sio mau mai pehē ʻo pehē ne ʻasi ange. ʻAi mai ʻa Mafuta mo Tōmasi. Ina. Okay, ʻuluaki ʻai, okay, ʻuluaki ʻai ongo meʻa ko ē. ʻAi mama ʻo tapa ko hai ʻuluaki ʻai, ʻalu atu. ʻIo, sai. Au haʻa sini eni, ʻa mata. Uma, uma. Mālō. Uma. Love you, Dad. Love you, Daddy and Mom. Shout out to the family in Tonga. Quick, just go. Yes. Thank you. Okay. Just maybe just do one solo just us as well. Jay, you in here? Jay, come here. Sorry, I was pushing. One, two, three. Mālō e lelei Tonga. New Zealand, Samoa, and America. And the family. Yeah, just keep smiling. Oh. Don't stop. Mommy, yes, come here. Come here, little girl. Come here, with the boys. Wait, there's so many photos. Oi, Dad. Come on. Just jump in. Boys, boys, boys. And then we go home. Shh. Mommy, Mom, come here now. Cheers. There we go. Oh, yeah, shout out to Fiji. I'm fine here. I'm fine. Portrait is not gonna work. All right. Thank you, guys. Thank you, gorgeous. My handsome grandpa. Smile. Smile. Taha, ua, tolu. Oh. Where's Andy? Lita. Where's Lata? Where's Lata? Put her in the middle. Put her in the middle. Oh, so cute. Hi, Dad. We love you. And here is her future husband. Thank you. Thank you very much. Remember me. This time she remember you. I got that one. Yeah, okay. One, two. Feinga ke mou sio ngangatu, mou sio. One, two, three. Oh, Rebecca. Nice. Hello. She's that girl and the kids. Come on, on the lips. Mom, Rebecca. Is that okay? No formalities, just everyone come in. Yeah, no dancing. You ready? I don't think so. Wait, can I hold this? Can I hold this? Can you hold that one? Yeah, hold that.